Nos a wordo invita na prome instante pa Fundacion Rancho, cu ta organisando hunto cu organisacionnan aki na Colombia un actividad pa di reencuentro cu ta yama Bek na Raiz. Y como kiera cu nos tambe ultimo añanan ta bezig cu e parti di purba na identifica na unda nos tin informacionnan cu por ta valioso pa Aruba den e area di Caribe, nos a scoge pa bin hunto cu e delegacion na e momento cu nan ta celebrando e 200 aña tambe di relacion diplomatico entre Reino Hulandes y Colombia. Nos a scoge pa bini pa asina ey di nos parti como Archivo Nacional nos busca na wak cua ta e instancianan cu nos tin cu acerca pa haya informacionnan cu por tin di haber cu nos. Pero na mes momento tambe nos a bin pa purba splica cu e Coleccion Aruba cu ultimo añanan a conoce su luga caba pa hopi hende, cu nos a bin brinda nan e oportunidad cu nan por conoce con e plataforma di Aruba bin ta funciona, cu sigur cu nan tambe lo por ta parti di dje, pa asina ey no solamente nos haya informacion cu ta kinan cu ta toca nos, pero nos tambe tin den nos archivonan informacion di siglonan cu ta toca nan y cu un dado momento, sea cu bo ta un investigador of bo ta un hende cu ta pensa cu bo tin relacion cu Aruba, bo por haci bo investigacionnan djakinan tambe, particularmente cu awendia e tecnologia di AI ta haci cu no solamente nos ta scan e documento bieu y haci e escritura bira facil pa lesa, pero na momento cu un documento cu ta na hulandes, por ehempel, seca nos, bo por gara e parti hulandes y translate na spaño, por ehempel, den caso aki, kiermen un dado momento ta bira cu pa e investigador, na entre otro, di Latinoamérica, den caso aki di Guajira, por haya un otro entrada pa haya informacion adicional cu nan no tin.